Añár adoror báiyain, bóinain, onorá ei video gán soó saiya. Ei video gán sailé onorá buzí faribá. Aziya lebas honnúa loiyóre dhañc marer, TikTok banar, onorá soó. Aziya zodi endilla hézab findiyóre, foroda goríyóre zodi dhañc marer en hoódde óile, ó añár adoror báiyain, bóinain, aziya zeçé zar, ze zagat zar, musolman hostot, musolman dukkót, kiyólla hoi faro né? Ei inor harone. Deikkó né? E hátzone bóle koré nosto, sóbe dukke fa hoduwa. Yíaiyó inor harone fottí ek musolman duk faddé inor harone, ze burka foriyóre, ze burka forodar mazé tákibolla hoiyóre hókum diyé, ei burka findiyóre zodi dhañc marer, TikTok banar, en hoódde tákile aziya añárar uore e hálot noóibo né? E hotálla añár adoror mozlum báiyain, bóinain, e jiníc iín hon zagar mazé soledde, zará siníba, please onorá comment goríyóre zanai diba de iín hon zagar mazé. Ar yián hoiyúm de aññí, hás gorí onorá video aré endilla share goríba, endilla share goríba, kiyólla yián hoilé, ó TikTok maredde hodún, e añárar e burha gat diyóre musolmanor namor virus kolonko hodún ziín dehóra, sóra bóiya fán, tappor, tappor, tappor. Iínor hañsé foóñsa fán, onoráttu modot gorá foribó. Modot ki hoi faro né? Thiañ foicá noó, siríf share gorá foribó. Unor hañsé foóñsa fán. Aññí yián hoiyúm de, zará niki añár video onorá soór, onorá hás gorí comment goríyóre zanai diba. Ei ziín gorér, añár deikkó de video iínor mazé ziín gorér, iín ki bála gorér, ar ki bura gorér, ar iín goríyóre ki goittó saádde, ar iín goríle añárar musolmanor nam hondilla óibo de, ei jiníccán onorá please comment or mazé zanai diba. Hás gorí aññí aró yián hoiyúm, añára ziín niki Rohingya bóinain, ziín niki kemfor mazé asó, onorá Allaré saiyóre tú ecób bura hamottún onorá please basi tákiba. Kiyólla hoilé aziya hálot soó, agor zobanar nái ehón, ehón digital zobana. Ehón tuñí zodi óçittu hoçí loijjó hoilé motor social media. E hotálla añár adoror bóinain, báiyain, onorá hás gorí ecób ham iínottú, bura hamottú basi tákiba. Allaye onoráre zedún ahéri zobanar ummot asé, un bekkúnoré Allaye héfazot rakók, bura hamottú basai rakók, Allaye bekkúnoré salamot rakók, Allaye bekkúnoré hédayot douk, Allaye bekkúnoré bála ham goríbolla toufik douk. Acá gorí añár báiyain bóinain buzí faijjó. Onorá, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.